Tib no ib thooj. Txog txij tais mas zog ntau. Rau kiag no mas. Rau kiag li no mas seb. Nyob rov qab lawv ces cem xyoo pais tod ces nti tas li. Lam saib na. Saib zoo na, seb puas raug na. Tus liab nram no yog Nab Soob Tuam tus na. Tus dub yog Xaiv Phiab Vaj tus na. Zoo saib tas zog na. Liab no na nkawd na. Tuaj twg a? Tuaj twg? Ob tug no tsis paub tuaj li. Kuv lam tuaj tus liab me me lawv tau. Lawv tseem tau koj thiab. Nres kiag no ntag seb yuav cas ntxiv ne tseem xav. Koj teg kub kuv teg kub koj kiag na. Ua yog. Heev tiag tiag. Yuav luag thiab ntag. Ua yog. Heev tiag tiag. Txhob nti ntag, txhob nti ntag. Tos peb ho kom tso nws xwb los haj heev na yog. Zog sib luag kiag na. Cov mus koob los mus ze dhau, pais tau, pais tau, pais tau. Npawg Pov los tau mas. Ua no nyob no cov thaij duab mus ze dhau as. Twb hais pais tau los pab pab, pais tau kawg nkaus pem pab pem. Neb thaij tsis pom tawm li, neb thaij neb saib xwb na. Los mus los mus los mus, neb thaij koj pab tas pab tau tsis pom lawm, ces lawv los mus lawm. Laij xauv los twb twb kom nej laij xauv na. Nej laij xauv twb tsis tau nyiaj los peb nej laij rau nej tau nyiaj xwb na, pais pem pais pem. Laij txhua tus ne. Mis yog tus nab thib thaij na, peb muab mis cov teeb koob thaij xav mab qhom na. Peb pub ib tug thaij xwb na. Koob thaij xav mab qhom ces yuav cov koob thaij haib los thaij os thiaj yog. Haus lawm nej tuaj deb ntse, txhob mus deb, rau twb tau lawm. Ntse li, saib tus twg kwv tus twg li. Qaj xeeb yam nkaus no, ntev tsev nrau. Tau nkaus no, tseem nqe nkaus xav no. Tsis yim xwb na tsis no na. Nrau tiag tiag li na thiab no, pov thawj. Ub, dai kiag tej ntawd na. Dai kiag tej lawm na. Nkaug kev tes tsis raug thiab na. Tawv tas tas thiab tus liab no. Thauj no tso thauj lawm na. Nrau ntev kawg nkaus li. Tshav nrog nrog ntsis kub thiab. Yus ua lawv tsab khoo ces chob yus thiab. Khub no ces heev tiag tiag na hnub no, khub ej hnub no na. Lub no kub luv zog lawm, ua peb teb no nteem tas li lawm. Yuav luag tiag, kub luv zog lawm xwb na. Kub luv zog lawm xwb ntag. Toj kub ntxiv, toj kub ntxiv yog raug na tus dub ntau na. Nrau ntev kawg na. Txog siav tas li ntawd na. Kheev nrau nto 30 nas this los ob tug no. Tus dub nkaug heev kawg kiag tab sis mas kub luv zog lawm nplees tas li lawm. Ob tug no peb poob thaij ob tug no na. Yog nej cov koob thaij phem ces nej thaij tsis laib tuaj puag tid los yeej tsuj laib na. Kuv thaij zoo na, yog tias yuav 5 lab ntseg mus ces laib kawg na. Ho yuav ib lub 1 lab 5, ib nyuag 8 xees, cov koob thaij suav mas tsis tau noj. Ob niag no mus koob peb tas teeb xav muab koob rau nws thaij ne. Peb tsuas muab laij na. Koj tsis hais txav kom zej zog no mas, txav kom 1 mev deb. Koj tus loj no koj tuaj tid no thaiv cov neeg tag na. Tus loj, yus tsis paub yus neeg loj thaiv neeg li yus tuaj puag tim ntug. Tus paub ces cov loj no ze tib pom no. Liab yuav tawm tam sim no na. Liab thaub na. Liab thaub lawm. Ua, liab swb kiag lawm.